نحتاجي، نحن بحاجة إليك، نحن نحب دين الله، تعلو بك كلمة القرآن. Кадыров Зелим тӀера мовлид йоьш, тӀаккха Делан ахьош, зикр деш, сагӀа долуш гуш юьртахой. Бусалба динехь сагӀа даккхар деза ду, сийлахь ду, тӀаккха велларг декъала гӀош ду, тӀаккха и сагӀа бахьана долуш эхартахь волуш ву стаг декъала гӀош ву, декъала хилчахь сагӀа воккхуш даржашкахь ялсамане къинхетамехь сов воккхуш ву. Дала цунна тӀера даьккхина долу сагӀа къобалдойла, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала массеран а иза къобалдойла. Дийр ду аьлла, Ахьмад, хьо вахараталла. Ахьмадул-Хьаджи, نحن بحاجة إليك، نحن نحب دين الله، تعلو بك كلمة القرآن.